Hello, welcome back to my channel. Aji signal pra jai kena over bridge aro etu pra Chomu tak jabo. Hoile bi apna khan laga time, apna khan laga kinti time bachabo nimite moi olop clear clear aha jaga he dekhabo. Pani bi olop olop giri ase, etu pra toh iman camera bi iman sapha nai. Camera ke pani la drop giri thake, etu pra toh camera toh iman sapha na dekhai, hoile bi upai nai. Ekbar ekbar aha time te dekhabole olai, apna khan ke bi dekhabole mon jai. Etu pra pani girile bi bishi koshish kuri kena olai ase. Moi la younger brother moi jun jai ase. Tai ke bi bishi thanks, tai bi bishi modot kurise. Ekdom bhal view ase, Dimapur town la ase, etu yate four lane dise. Ekdom enjoy kuri kena moi jun toh berai ase. Mobile te dhuri bole bi bishi dikdari ase, four lane howa pra full speed te dabai ase, company pra kiman speed banai ase sob dabai ase. Hoile bi olop aste aste jabo, theng pra berai le bi apna pura jaga toh punchi, bike aro gari pra jaga toh kina hoile bi punchi bole ase. Kiman speed hoile bi 1 minutes, 2 minutes he different ase, etu ke bishi speed kuri kena bi lab nai, aste aste jabo bro. Pani girile bi, aha kali toh moi toh khora ulai ase, etu pra kinika hoile bi koshish kuri kena bonai ase. Bro ke bi bishi thanks, iman pani gira ke tai bi acha koi na ulaise. Moi la kotha ke refuse nakuri kena. Opor la lighting khan toh bishi bhal ase. Dimapur, Nagaland city ase, bishi sundur ase, bishi bhal ase. Aji toh pani girar pra iman light khan bi khula nai, hoile bi olop solop khula thak bi bishi bhal ase. Pani nagira rati hoile toh sapha dikhi bole thaka, hoile bi upai nai. Pani giri jaise, hoile bi apna khan karne koshish kuri kena bonai ase, video bonai ase. Morom pra subscribe nakura khan kuri dibi, aro comments te bi ene apna khan ki bhabna ase etu bi likhi dibi. Bia jaga te toh gali bi dibi, enaka enaka kuribi koina correction bi kuri dibi. Bhal thakile toh bhal ase bi kobi, bia ke bi bhal ase, bhal ke bi bhal ase koile toh moi aro upgrade kuribo naparibo, olop bhal bhal age te jabo naparibo. Etu pra apna khan bi ki toh hosa ase etu comments te likhi dibi morom pra. Apna khan rukhi kena support aro channel te sai thakise koile toh moi bi olop jaldi upgrade kuribo paribo ki ki device khan toh. Etu pra apna khan bi para tak moi ke modot kura karne toh video sai dibi aro comments kuri dibi, like bi kuri dibi. Etu comments aro like, subscribe kura la toh huni huni kena bi apna khan la kan bi phota hoi thakibo, hoile bi koi ase nakura khan karne, kuri dia khan karne toh bishi thanks. Din te bonabole thaka, din te toh traffic bishi jam thake, etu pra rati te toh olop berabole free ase, etu pra rati te bonai ase. Aro din te toh lighting khan bi eman nadikhibo, rati te he dikhibo, etu pra aji enaka bonai ase. Aro apna khan rukhi na aji tak support kura khan ke bishi thanks. God bless you all. Aro finally apna khan sob ke good night dei. Ene rukhi kena moi la channel sai thakibi.